E o tatou tatalo, ia malie ia te oe upu o lou gutu, ma mafaufauga o matou loto le Alii e, o lo matou papa ma le na te togi olaina i matou. Amene. Ua ou filifilia le fuaiupu e 23, se vaega o le fuaiupu e 23 o le mataupu e 16 o le tusi mai le Feagaiga Fou, tusi o Mataio, o le mataupu e 16, fuaiupu e 23. Satani e, ina alu ia oe i ou tua, ua fai oe ma mea ou te tausuai ai. Aua e le o mea a le Atua ua e loto i ai, a o mea a tagata. Satani e, ina alu ia oe i ou tua, ua fai oe ma mea ou te tausuai ai. Aua e le o mea a le tagata ua e loto i ai, aua e le o mea a le Atua ua e loto i ai, a o mea a tagata. O lo o faaupuina le manatu autu o lenei fonotele fai mai o le Agaga Paia ma le Ekalesia masalosalo. E foliga mai ua faaupuina le manatu autu i se agaga feteenai, se agaga faataumatatao, ae le o se agaga faatauagai, po o se agaga fealofani ma le fesoaai. O le agaga o le Atua e paia ma mamalu, e feteenai ma le masalosalo vale o tagata o lo o fausia ai le Ekalesia a Keriso. O le Agaga Paia na foafoaina le lagi ma le lalolagi ma mea uma o i ai, ma na osi le Ekalesia a le Atua i lona mana i le aso Penitekoso, e feteenai ma le Ekalesia o lo o faatagataina e tagata e ola masalosalo ma popole vale. O le Agaga Paia na ia suia le nunumi ma le gaogao i le lelei ma le matuā lelei, feteenai ma lagona o lo o faamaitea masalosaloga ma popolega o tagata e faatupu ai faufauga leaga, le mataua ma le feitagai. Foliga mai o le aoaotetele lea o le manatu autu o le Fonotele, o le Agaga Paia ma le Ekalesia masalosalo. Ona o lo o taumulimuli tusi faitau o le lua vaiaso o le Fonotele i le manatu autu lea o le Fonotele, o lea la sa agai ai le vaiaso talu ai e faamamafa masalosaloga. Ae o lo o auga mafaufauga o le vaiaso lenei i popolega. Ua ou manatu e agai le lauga i aafiaga ma toatuga o masalosaloga ma popolega i lona aoaotetele. Ona agai ai lea o tusi faitau ua filifilia se i aumai ai ni aoaoga mo tatou fai ma sao i sailiga faaleagaga mo lenei fonotele. Na faapopoleina le faigamalo faa-Isalama o lo o taitaia le Malo o Iran i foua e tu ma aga mai isi atunuu ma faoa e talitonuga faatemokarasi ma talitonuga faakerisiano, talitonuga faa-Isalama o lo o taitaia ai tapuaiga ma faatuatuaga o le atunuu. Ona o lea popolega, o lea na faufau ai le faigamalo na tulai mai i le 47 tausaga talu ai, ni faatuatuaga, faatapuaiga i Salama, faufau ai ma ni aoaoga ma ni faatinoga saua ma le faatupu vevesi faa-Isalama, faafoe ai le Malo ma le atunuu o Iran, ma taumafai ai e tetee atu i tu ma aga ma talitonuga faa-atunuu i sisifo. Ona o le faatuatuaga ma faatinoga saua faa-Isalama, ua le gata i lamatia ai ma sauaina ai tagata lava o Isalama ia ma Iran, a ua faataute atu ai foi i atunuu o lo o taitaiina i faiga faatemokarasi e pei o Isaraelu ma Amerika. Fausia foi ma faatupeina e le Malo o Iran ni ana vaega aau faasui momoe latou te faatupuina faiga faatupu vevesi ma taua i isi vaega o le lalolagi. Ua fausia ai foi e Iran ni mea tau matautia e oo lava i mea tau faaniukilia, ona o lo latou talitonuga ma faatuatuaga e faavae i le mataua, le vevesi ma le fasiotia o tagata e le mulimuli faatuatuaga faa-Isalama. Ua avea la masalosaloga ma popolega o lo o pulea ma faafoe ai le Malo o Iran, o se toatuga matautia mo le saogalemu o le lalolagi i lenei vaitau. O le afuaga foi lea o le tele o taua i totonu o Sasae tutotonu. O le mafuaaga foi lea o le taua i Kasa, lea ua toatele tagata ua maliliu ai. A o le mafuaaga foi lea o le taua lea ua tali atu ai Amerika ma Isaraelu ia Iran, lea ua ova i le 2 masina o alu pea lea taua. A o lea foi ua aafia atu ai ma tatou i le Vasa Pasefika i toatuga o le taua. Ona o ni masalosaloga ma ni popolega o lea ua faaigoaina ai e le faigamalo a Iran le Malo o Isaraelu o Satani laitiiti, Little Satan, a o Amerika Satani matua. A ua latou faasalalauina foi le feau taumomoli ma ua aoaoina ai foi o latou tupulaga fai mai ma o latou tagatanuu ia fasioti Isaraelu, ia fasioti foi Amerika. Death to Israel, death to America. O masalosaloga ma popolega o tagata o lo o taitaia Malo, a ua tele ai soifua maumau. Na faapopoleina le Vaega Faaupufai a le Democrats, se tasi o Vaega Faaupufai i totonu o le Faigamalo a Amerika, i mea ane ua toilalo la latou taitaiga i faiga palota a le atunuu, ona faufau ai lea e le faigamalo e tatala tuaoi o Amerika ma faataga tagata fai mai ma tagata sulufai i totonu o le atunuu e aunoa ma ni visa ulufale. Faamoemoe o lea faufauga o tagata nei o le a avea ma tagata palota latou te le faiaina ai i faiga palota o lumanai. Silia i le 20 miliona tagata ese ua ulufale faasolitulafono i le atunuu i totonu o le 10 tausaga talu ai. Toatele pagota ma tagata faatupu faalavelave ua ulufale atu ma latou faatinoa soligatulafono i totonu o le atunuu. Ua faatupu tele fualaau faasaina. Ua lamatia le soifua o tagata aemaise le soifua o le itupa o tina ma tamaitai ma fanau iti, ona o le auala ua faaaogaina e faafoia ai le popole ma le masalosalo i mataupu tau upufai o Malo. Ina ua tulai mai le Vaega Faaupufai a le Republican ma latou tapunia tuaoi ma taofia faiga faasolitulafono ma faiga faatupu faalavelave i totonu o Amerika, ua tele vevesi, ua malosi feteenaiga i totonu o le atunuu, ua tele le feitagai ma ua ola faaituau tagata. E le gata ia i latou o taitaia le faigamalo, ae faapea foi tagatanuu o le atunuu. Faatolu ona tupu taumafaiga a tagata e tagata valeina ai le alii Peresetene o le Malo o Amerika, ona ua le maua se toa filemu ma se nofo lelei e fofo ai aafiaga o le masalosalo vale ma popolega o taitai ma tagata o le atunuu. Foliga mai foi e ui ina laitiiti Samoa, ae o ituaiga popolega ma ituaiga masalosalo foi ia lea ua milosia atu ai lo tatou atunuu. Talu mai ona faiaina le tasi Vaega Faaupufai i le isi Vaega Faaupufai, ua le mapu le masalosalo vale. Ua le moe le faapopoleina i faoa e le isi Vaega Faaupufai le saogalemu ma le tulai mai o le isi vaega. Ua le mapu le faasinosinolima o tagata, ua faaituau tagata o le atunuu, ua faatupu tele le mataua ma le feitagai o tagata, ua oo lava i totonu o faiganuu ma faiga ekalesia, ua avea masalosaloga ma popolega o tagata ma ala ua lamatia ai le nofo lelei ma le nofo fealofani o le atunuu. Se tasi o toatuga o masalosaloga ma popolega pe a aafia ai mafaufauga ma talitonuga o tagata, o le faaaogaina o auala e fesootaiga ma faasalalauga faaonaponei se i tau faaupu ai ma tau faamatala ai ma faauiga sese ai feau taumomoli ma talaave se i faafoia ai masalosaloga ma popolega. E i ai faaupuga o lo o faaaogaina e le au faasalalau ma le au sailiili tala o lo o faamatalaina e fai mai o fake news, tala taufaasese, po o fake narrative, tala faatupu, o misinformation ma disinformation, o faamatalaga ua faasese ma mimilo ese ai lo latou faamatalaina mai o le mea moni. Faaupuga uma ia o lo o avea ma auala e momoli ai popolega ma masalosaloga o tagata lautele ina ia faatalitonu ai i se feau o lo o taumomoli. Tusa lava pe sese ma talaole le tala o lo o taumomoli, ae a foia ai popolega ma masalosaloga, ua fofo le faafitauli. E ui ina ou taua aafiaga o masalosaloga ma popolega i le aoaotetele o faigamalo ma mea o lo o tutupu i o tatou siosiomaga i lenei vaitau, a ia tatou manatua o faigamalo ma faiga vaega faaupufai, o faiganuu ma faiga itumalo, o faiga ekalesia ma faiga aulotu, e fau uma lava mai lagona ma mafaufauga o tagata. E fau mai talitonuga ma faatuatuaga o tagata. E fau mai loto ma agaga o tagata soifua i lea augatupulaga i lea augatupulaga, mai lea faalapotopotoga i lea faalapotopotoga, e oo lava i le Ekalesia a Keriso. E leai lava se eseesega o le atamai ma lagona o lo o fausia ai upufai o Malo ma fausia ai mafutaga ma faalapotopotoga ma lagona o talitonuga ma faatuatuaga o lo o faafoia ai e le tagata ola ona lava masalosaloga ma ona lava popolega i le faafeagai ai ma le isi tagata. O molimau foi ia mai tusi faitau sa talanoa ai nofo a pulega, nofo a api, aemaise o le faasoa i totonu o le malumalu nei. Molimau a le Tusi Paia i le vaiaso talu ai. O masalosaloga ma popolega foi ia o lo o atagia i tala e lua ia sa faitauina mai le Tusi Paia i le taeao nei. O le tala ia Aperamo ma Sarai ma le mea na tupu i Aikupito, o le tala o lo o faamatalaina ai popolega ma masalosaloga o Aperamo ma le auala na taumafai ai Aperamo e faafoia ona popolega ma ona masalosaloga. Tetele le oge i totonu o Kanana ona asamo lea o Aperamo ma lana ava o Sarai i Aikupito. Masalosalo vale Aperamo i tu ma aga a tagata Aikupito, ma ua popole ai i lona saogalemu ma lona ola i lamatia i Aikupito. Fai mai, ona o le aulelei tutasi o lana ava o Sarai. Pe moni, pe sese masalosaloga ma le popolega ua atugalu ai Aperamo, pe i ai foi pe leai ni faavae maumaututu o nei masalosaloga, ae o le mea mautinoa lava i le aluga o le tala, ua faatupu le mafaufau ma le loto o Aperamo le masalosaloga ma le popolega lea. Ua faamaite le masalosalo ma le popole vale a atugaluga e tatau ona saili sona fofo. Tausaili foi se auala e foia ai le popole ma le masalosalo ma le lē talitonu i le mafaufau o Aperamo. Ia, atonu lava e le paaaa uiga o tagata Aikupito e ono lamatia ai fua le ola o Aperamo. E le o taua i le tala lea vaega. Atonu foi e le matua faapaupau uiga o alii Aikupito e ono lilifa ai lo latou manaoga faatane i le aulelei tutasi o Sarai. Atonu e le se popolega lea i totonu o Aikupito, ae ona o lea ua tupu le masalo o le loto, tupu foi le popole o le mafaufau o Aperamo, o lea na fafau ai le feau momoli ma le tala faatupu o le a faasalalau, le fake narrative. O Sarai o le tuafafine o Aperamo. Ua le gata ina fafau le tala sese ma ua malilie i ai Aperamo ma Sarai e fafau. A o le tala foi lea e faafoliga mai e momoli o se tala moni. Sa faamatala e se tasi o alii suesue o le Tusi Paia, le matautia o faiga a le tiapolo. Fai mai lea o lana tala, e le o le malosi o le tiapolo o lona faaosoosoina o tatou, tatou te faia mea sese ma mea leaga. Ae peitai, o le malosi ogaoga o le tiapolo, o lona suia o le mea sese ia faafoliga i se mea sao. O lona suia o le taimi sese ia faafoliga o se taimi sao. O lona suia o se faatinoga sese ia faafoliga mai o se faatinoga sao. O le toatuga lea o le mea na tupu i Aikupito i le asamoga a Aperamo ma Sarai. O lea faatoa uma ona osi feagaiga le Atua ma le ulugalii lea. A lea ua faaseseina e o la popolega le amiotonu a le Atua sa tatau ona savavali ai tusa lava pe feagai ma faigata o le ola nei. Na momoli e Aperamo ma Sarai le feau e faafoliga e sa'o. Na talitonuina foi e tagata Aikupito le tala sesē lea ua momoli atu. Na tau foi lau o le faamoemoe o Aperamo ma Sarai i le mafuaaga na ala ai ona fafau le tala sesē, auā na faasaoina lava le ola o Aperamo ma faateleina ana oloa i totonu o Aikupito. Ua avea le masalosalo ma le popole o Aperamo, ua avea foi le manatu o Aperamo o ia e laualuga i le feagaiga ua osia e le Atua, e avea o ia ma nuu tele, ma ala ua faatino ai e Aperamo ni faatinoga aupito sili ona toilalo e le tusa ma le finagalo o le Atua. Muamua, faaaoga e Aperamo le faamalie manao o le lalelei tutasi o Sarai e puipui mai ai ma faasaoina ai lona ola. Lona lua, ua faatau e Aperamo Sarai e pei o se oloa o fefaatauaiga ia maua ai ona tamaoaiga ma ana oloa. Tolu, ua faatoilalo ma faalumaina e Aperamo le tamaliiaga faatamaitai o Sarai i se auala maulalo ma le mataga. Fa, faamoemoe Aperamo i lona atamai ma lona faitogafiti e faasao ai lona ola, ae ua le faamoemoe i le Atua na valaauina o ia. O le mea mautinoa i le tala lea, o lo o fusia faatasi Aperamo ma Sarai e le Atua i lalo o le feagaiga na osia e le Atua. E le na o Aperamo, a o le ulugalii ia Aperamo ma Sarai, e afua ai faamanuiaga a le Atua mo aiga uma o le lalolagi. E le itu vaivai Sarai, ae itu malosi Aperamo i le folafolaga a le Atua. E leai. O laua uma o itutino malolosi, ma itutino aloaia o le feagaiga osi a le Atua e afua ai manuia mo le lalolagi. O le lavefau o le Atua i le mea na tupu i Aikupito, ma le tetee o le Atua i le faalumaina o le tamaliiaga o Sarai i nuu ese, o le luitauina lea o Aperamo ma Sarai i auala faale-Atua faataunuu ai Lona finagalo. A o se luitau foi lea mo tatou. O auala mamā, o auala mamalu e atagia ai le amiotonu a le Atua. E i ai taimi e avea ai o tatou popolega ma o tatou masalosaloga ma mafuaaga o lo tatou le amanaiaina o le aiatatau a isi tagata ma o latou tamaliiaga, o i latou foi o isi tagata ola na fai e le Atua i lona faatusa. E i ai foi taimi e avea ai o tatou popolega ma o tatou masalosaloga, tatou te fausia ai faamatalaga le sao ma tala sese e puipuia ai o tatou lava saogalemu, ae faatuatuanai le moni o lo o taoto i le silafaga a le Atua. O le mea na tupu i Kaisaraia Filipo, tusa ma le molimau a Mataio, o le feteenaiga i le va o talitonuga faa-Iutaia sa faafailele ai Peteru ma le ausoo, ma le finagalo moni o le Atua e tusa ma le faaolataga na afio mai ai lona alo i le lalolagi o tagata agasala. E ui lava ina sao le tali a Peteru i le fesili po o ai Iesu, ae ina ua faamatala ma faauiga le faalupega o le Keriso ma le Alo o le Atua Soifua, faatoa iloa ai e matua sese lava le talitonuga faa-Iutaia a Peteru mai le finagalo o le Atua na afio mai ai lona alo i le lalolagi. O lo o popole ma atugalu Peteru i le saogalemu o le Keriso lea ua vaai ai, ae o lo o tautino Iesu le tatau ona osia se taulaga i puapuaga o le Mesia faataunuu ai le faaolataga a le Atua. O lo o masalosalo Peteru i le taunuu valoaga a perofeta i le Mesia ma le toe tulai mai o le Malo o Isaraelu e pei ona i ai le vaitau o Tavita. Ae o lo o tautino Iesu o le Malo o le Atua ua oo mai, e tatau ona maliu le Mesia e suiai agasala a le lalolagi. E i ai le popolega e faaigoaina o le FOMO, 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 faamatalaina o le fear of missing out. Foliga mai o le ituaiga popolega lea sa faapopoleina ai Peteru. O le popolega i le taunuu folafolaga a perofeta ma le maua ai e i latou ma le ausoo faamanuiaga o le faigamalo a Isaraelu e toe tulai mai e aumai e le latou Mesia. Mafuaaga lea na ala ai ona fetalai Iesu ia Peteru, Satani e, ina alu ia oe i ou tua. Ua fai oe ma mea ou te tausuai ai, auā e le o mea a le Atua ua e loto i ai, a o mea a tagata. A oo ina lilifa ma lolo o tatou loto i mea a tagata, ona pulea lea e Satani o tatou faamoemoega. Pulea e Satani a tatou faaiuga fai, pulea e Satani a tatou faatinoga e faataunuu. Tele ina faananau o tatou loto se i faamalie naunautaiga o le ola. Tele ina faananau foi o tatou agaga se i faamalie o tatou naunautaiga ia maua le malosi ma le tamaoaiga. Saili foi o tatou manaoga auala e faamalie ai o tatou naunautaiga i le mamalu ma le faaeaina. E foliga loa e lamatia mea ia, ona oso loa lea o le masalosalo vale ma le popole vale o le tagata. Mafuaaga lea na aoao ai e Iesu ona soo, aua se a le aoga i le tagata pe afai na te maua le lalolagi uma ae maumau ai lona ola. A o le faamaumau lona ola, ona o a? Maua e ia. O lo o aumaia le amataga o le tusi o Salamo, le auala faaleagaga e fofoa ai o tatou popolega ma o tatou masalosaloga. Mai le Salamo muamua, amuia le tagata e lē savali i le filifiliga a e amioleaga. E le tu foi o ia i le ala o e agasala. E le nofo foi i le nofoa o e tauemu, ae naunau o ia i le Tulafono a le Alii. Mafaufau foi o ia i le Tulafono a le Alii i le ao atoa ma le po. Ina ua taumafai foi le aposetolo o Paulo se i tau fofo popolega ma masalosaloga sa milosia ai le Ekalesia i Korinito, ona fautuaina lea e Paulo le alofa ma le fealofani, faufau ai le Ekalesia o Keriso i totonu o Korinito. E le o le feitagai ma le fefulituaai, e le o le felamatai ma le fetuiai, a o le fealolofaai. Mai ia Paulo e onosai le alofa, e agamalu, e le losilosi le alofa, e le mimita vale le alofa, e le faafefeteina, e le amio mataga, e le sailia e ia ana lava mea, e le faaitaita gofie, e le faitau leaga ua tuuina mai e nisi, e le fiafia i le amioleaga ae fiafia i le faamaoni. O le alofa e lavatia mea uma, leai se mea e gata mai ai lona faatuatua, o lona faamoemoe ma lona onosai. Fetalaiga a Iesu i ona soo e iloa o ou soo outou pe a outou fealolofaai. O le alofa foi lea na faatino ai e Iesu Keriso le finagalo o lona Tama e ala i lona maliu i le satauro, o ona puapuaga ma ona faalavelave foi, malolo ai tatou. Amene.